Halo guys, kali ini kita bakalan bermain ISO laki-laki. Ye ye ye. Ini aku nggak sendirian, bareng Rengganis. Ya guys. Hah. Oke guys. Sebelum kita main, kita itu dulu ya guys. Itu ya guys. Dipencet video, dipencet subscribe dan like-nya ya guys. Oke guys. Terus kita kesini. Weh. Kita nggak bakal bahas semuanya sih, soalnya kita udah pernah main bareng siapa tuh, enggak sih. Kita emang upload cuma sebentar sih. Oke guys, kita kesini dulu, jangan ngebahas ya. Tuh guys. Oh guys, terus oke guys, sampai di sini dulu ya guys. Bye.